How are you? Good, good. How can I help you? We have appointment. Oh, awesome. Okay, let me get you in. Thank you. All right, and I'll notify the doctor that you're here. All right, thank you so much. Dr. Paul? Yes, sir. Your patient is here. Perfect. Send it back. All right. Okay, follow me this way. Okay. On that. All right. Come on. You can follow me this way. All right. We're gonna be in this room. Okay, thank you. Yeah, you come on in. You can have a seat right here on this chair. ኣብዚ ኣላትካ ናይ እግሪ መርገፂ እሞ ጥንቅቕ ኢልኪ ንድሕሪት ተጠወይሞ ንድሕሪት ከምኡ እግሪ ሓፍ ኣብልያ። ዘባ በቃ ጥዕምክ ኣሎ። በቃ እግዚኣብሔር ይመስገን። ሕጂ እዚ ዶክተር ክመፀና እዩ ከምዚ ክትብልኒ ዝቐነኺ ነዞም ኣምላኽ ምስትውዓል ሂብዎም ከምዚ ዝገበሩ ከዓ ምሻ ኣሎ እዚ ኩሉ ሰዓታት ወሲዶም ብፅቡቕ ተኻይዱ በቃ ንዕኦም ክነመስግን ኢና፣ ንኣምላኽ ክነመስግን ኢና፣ ተመሳጊና ኢና ንወፅእ ሎም መዓልቲ። ሰናይ። Hey, Dr. Paul. How's it going? How are you? Doing well. How are you doing? I'm doing good. Thank you. Doing good. Hey, how are you ኣደይ doing? ከመይ ኣለ ከመይ ኣለ ክብለክ ኣሎ። How's it going? ጽቡቕ ጽቡቕ ደሓን። Doing good? ደሓን። ሰላም በልበለ ሰላም ክብለክ ደልዩ ኣሎ። ደሓን ሰላም ትምጣ። She said you're doing good. Doing good? Yeah. That's good. That's good. How's everything going? How are you feeling? ከመይ እዩ ኩሉ ነገር ከመይ ይስምዓክ ኣሎ ብለክ ኣሎ ኣደይ። ጽቡቕ ምስ ኣውፅኦ ከዓ ንሪኦ። She say I'm doing good. Alrighty, so what I'm gonna go ahead and do is just I'm gonna gently peel it, okay? Just gonna make sure that ኣደይ ክኣልየልኪ ደሓን ቀስ ገይሩ ክገብረልኪ። All right, I'm not gonna ደሓን ኣይጎዳእክን እየ ከምዘይቀንዝወኪ ገይረ ክኣልየልኪ እየ ብለክ ኣሎ ኣጆኺ። There we go. All right. Perfect. There we go. ጽቡቕ። Okay, perfect. So just wanted to go ahead and ask her how, you know, her eyes doing. Is she able to see pretty well? Are you seeing pretty well? ኣደይ ከመይ ይስምዓክ ኣሎ ሕጂ ጽቡቕ ዶ ረኣየክ ኣሎ ብለክ ኣሎ። እስኪ ዋ። ጽናሕ እዚኣ ሓንቲ ከዓ። ኣምላኽ ይመስገን። She said she doing good. ጽቡቕ። She doing good? Yeah. ኣለኹ። ዋይ ብርሃን ዋይ ብርሃን ከምዚ ሪኤ እኳ ኣይፈልጥን። Thank you, Dr. Paul. She said she doing very well. You're gonna see that. Yeah. ባዒሉ ባዒሉ ሪኦ ኣለኹ። ግልጽ ኢሉ ረአየኒ ኣሎ። ኣምላኽ ይመስገን ኣደይ። ይመስገን ይመስገን። Can you go ahead and ask her if she's able to see well? Okay. ኣደይ ከመይ ይረኣየክ ኣሎ ነገራት ክትርኢ ትኽእሊ ዶ? እስኪ ዓይንኺ ሓብል ኣደይ። ጽቡቕ ጽቡቕ ርኢ ኣለኹ። እዚ እንታይ ክንደይ ይረኣየክ ኣሎ ኣደይ? ዋይ ብርሃን ብርሃን ዋይ በል ሓሙሽተ ዋይ ከምዚ እኳ ሪአ ኣይፈልጥን። Doing good. Yeah. ዓይነይ ከምዚ ኮይኑ ይፈልጥን። ኣምላኽ እግዚኣብሔር ይመስገን። ይባረኽ። ዋይ ኢዱ ይባረኽ ዝወደይ። ኣመስግኖ ኣመስግኖ ንኣምላኽካ ኣመስግን። እሺ ኣደይ። ባዕ ባዕ ዋይ ቋዕ ደኣ ገበርክዋ። ኣምላኽ ይመስገን። ቋዕ ደኣ Yeah. Thank you so much. ሰርጀሪ። Of course. Thank Is she you. feeling any pain or anything? ኣደይ ቃንዛ ከስምዓክ ኣሎ ዶ ሕጂ? እንታይ ቃንዝኡ ርኢ እንድየ ዘለኹ። ጽቡቕ She ኣለኹ። didn't have nothing pain. She doing fine. So, if you could just go ahead and ask her if she can see how many fingers I'm holding up and all that. So, ኣደይ ሕጂ ከርእየክ እንድዮ ኣጻብዕቱ ገለ ክንደይ ከም ዘለዋ ብቁፅሪ ንገርዮ ኢኺ። ኣርባዕተ። Four. ሓሙሽተ። ሓሙሽተ። Five. Perfect. So let's go ahead and also test to see if she's able to see from a distance. So I'm just gonna go ahead back up right here and try it again, okay? See if she's able to see what I look like. እቲ ዓይንኽስ ብደንቢ ይርኢ ኣሎ ድዩ ወይስ ንንእሽተይ እየን ጥልግልግ ዝብላ ዝረኣያኺ ዘለዋ ንክንፈልጥ ንሱ ርሒቑ ኣሎ ካባኺ ሕጂ። ሕጂ እስከ ረኣዮ ጽቡቕ ጌርኪ ካብ ጸጉሪ ርእሱ ክሳዕ ጽፍሪ እግሩ ተኽኢልኪ ኩሉ ለቢስዎ ዘሎ እንታይ ገይሩ ኣሎ ግለጸለይ እሞ ክነግሮ እየ ኣነ። መነጸር ኣለዎ። መነጸር ኣለዎ። ኦክያሎ ኣለዎ። ኢዱ ጣሚሩ ኣሎ። ጨሓም እዩ። እሺ። ጸሊም ሰብኣይ እዩ። በቃ ጽቡቕ ገሊጽኪ ኣለኺ። Yeah, she's doing good. Okay, perfect. Well, then what I'll just go ahead and do is I'm just gonna grab some paperwork that provides some instructions as to what she can do for the next few weeks and just instructions she can follow. So I'll just be right back with that paper, okay? Okay, okay. All right. መን እዩ እታዚ? እዚ እንታይ ክፀንሐ ኣደ? ዋ። ዋ መጥባሕቲ ናይ ዓይንኽ ዝገበረ ወዲ እኮ እዩ እዚ። ዋ። እግዚኣብሔር ይመስገን። ዋ። እንታይ እታ ትብል ኣለኻ? እሂ ደይ እንታይ ደኣ ኮንኪ? ዋ። ደሓን ዲኺ? እንታይ ደኣ ድኒንኪ ሕጂ? እቲ ዓይንኺ ደኣ ጽቡቕ ኣሎ ድዩ? ኖ ቀጨውጨው ብለኒ ኣሎ ቁሩብ። ኣደ ዋ ደሓን ኢኺ? ዋ ንኣምላኽ እባ ነመስግን። ኣሎ ቀጨውጨው ጨውጨው ብለኒ ኣሎ። ደሓን ኣይኮንኩን። ኣደይ ኣምላኽ ክነመስግን ጸኒሕና ምሽ ኣደይ? እዋ። እዎ እሞ እንታይ ደኣ ኮንኪ? ደሓን። ደሓን ኢኺ ምሽ? እዋ ደሓን። እያ ደሓን። everything okay? Yeah. Is everything all right? Yeah. Yeah. She's doing good. Yeah, okay. Everything's okay? Yeah, we're doing good, doctor. Thank you. Thank you. All right, all right. Doing good. Did she have lunch or is she kind of hungry? No, she did today. Yeah. She doing good. This is the paper. So essentially, it's the instructions that she's going to want to follow. Here's some information if you want to go look into it a little bit more. Okay. መቸስ። Yeah. መቸስ። Go. ኣሎ። ሄሎ፣ ሄሎ፣ ሸውሃቲና፣ ከመይ ቀኒኺ? እግዚኣብሔር ይመስገን፣ ከመይ ቀኒኺ? ደሓን ኢና፣ ጽቡቕ ኣለና፣ እግዚኣብሔር ይመስገን። ከመይ እሞ ይሕሸክሎ፣ ዓይንኺ ከመይ ኣላ? ኣይ፣ እሳስ ኣይደሓንን፣ ደሓን ኣይደሓንን። ተጋጊና እንዲና፣ ተጋጊና። እንታይ ትብሊ? እንታይ ተረኽበ? ዋእ፣ እንድዒ ተጻዊትለይ እቲ ሓኪም። ሃብትሽ፣ እንድዒ ተሃዊኹ ከይከውን፣ ሃብትሽ። ሃገረይ ምሓሸትኒ ነይራ፣ ዓደይ ከይደ ተዝገብራ ምሓሸትኒ ነይራ። እዚኣስ ዘይፈልጥ እዩ እንድዕሉ፣ እንድዕሉ። እንታይ ምዃኑ እኳ እንድዕሉ። ዘይፈልጥ እዩ፣ ተንፅውት ይቢሉለይ። እንሀልኪ ከም ኣይለ እየ ዘለኹ። እዋይ ሓብተይ፣ እንታይ ሕማቕ ረኺብኪ? ቀረባ ነገር ይረኣየኪ ዶ ወይስ ከመይ እዩ? ኣይሓሸንን ክትብሊ፣ ተጻዊቱለይ ክትብሊስ ከመይ እዩ ኮይኑ ዓይንኺ? ጽልግልግ እዩ ዝብል። ቁሩብ እየ ዝርኢ። ቀረባ ቁሩብ ርኢ፣ ርሑቕ እሞ ኣይርእን፣ ኣይርእን። ብብርሃን እሞ ኸዓ ግደፍዮ፣ ግደፍዮ፣ ኣይርእን፣ ኣይርእን። ኣይ ጽቡቕን እዩ ዘለኹ። ኣይ ጽቡቕን እየ ዘለኹ። ስቕ ደኣ በሊ ተጻዊቱለይ እንድዩ። እታ ናይ ቀደመይ ምሓሸትኒ። እወ፣ እወ፣ እወ። ጸሎት ደኣ ግበርለይ እንተሓሸኒ። ሕራይ በሊ። ደሓን ሕደሪ በሊ፣ ደሓን ሕደሪ። ኣሜን፣ ኣሜን፣ ደሓን ሕደሪ። ናይ ዓይኒ ነገር እሞ ጉድ እዩ። መዓስ ከ እዩ ክሓልፈለይ? እንታይ መዓት እዩ? ወይ ጉድ። ኣደይ ደኣ እንታይ ኢኺ ትብሊ ዘለኺ? እዛ ዓይነይ፣ እዛ ዓይነይ እንሀትልኪ ከም ኢላ ኣይሐሸንን እብል ኣለኹ። መዓስ እዩ ዝሓልፈለይ ይብል ኣለኹ። ወላስ ከመይ ዓይነት ማለት? ኣብቲ ናይ ቀደመይ ምሓሸኒ እንታይ ዘረቡ እዩ? ዋይ፣ ቀደም ሕሸኒ ነይሩ ከይተተናኸፍኩ ከለኹ። ዋይ፣ መምሃሪ እዩ ድዩ ገይሩኒ? እንታይ ፈሊጠ? ንፉዕ ዳክተር እዩ ዝበሃል ኣደይ። ናይ ብሓቂ። ዋ፣ ንስኺ ከዓ ንፉዕ ትብልዮ? ተዝነፍዕ ደኣ ንምንታይ ከም ዝገብረኒ ኣሎ ዓይነይ? ደሓን፣ ደሓን፣ ርእየልኩም ኣለኹ ንስኻትኩምሲ። ኣብቲ ሽሙ ርእየሉ ኣለኹ ነገሩ። ደሓን። ኣንታ ሃብትሽ፣ ራሄል። እንታይ ደኣ ክንገብር ኢና ናይ ኣደይ ነገርሲ? ዋ፣ ኣይትሰምዓን ዲኻ ዘለኻ ትብል ዘላ? ብዛዕባ ምንታይ? ብዛዕባ ናይ ዓይና። ኣይርእን እየ ዘለኹ ጽቡቕ። ገሊኣ ትብል ዘላ በቃ እንታይ ኢና ንገብራ? ራሄል ሓፍተይ፣ ንኹሉ ሰብ ከምኡ ክትብልሲ ናይ ሓቂ ኣንስ እንታይ ከም ንገብራ እኮ እዩ ጨኒቑኒ ዘሎ። እዚ ኩሉ ነገር ዝኸውን ዘሎ ኣብ ኣእምሮኣ ስለ ዘይተቐበለቶ፣ ኣብቲ ናታ ሓሳብ ኣብ ኣእምሮኣ ስለ ዘይተቐበለቶ ጥራይ እያ እምበረ፣ ያ፣ ኣነ ተረዲኡኒ ኣሎ እቲ ኣሽሙ ከም ዝኾነ፣ ከምዚ እቲ ሓንጎላ እዩ ከምኡ ዝሓስብ ዘሎ። መጀመርያ እኮ፣ መጀመርያ ዓይና ምስ ከፈተላ፣ ምስ ተኸፈተላ እኮ ኩሉ ነገር እያ ሪኣ፣ ኣመስኪና። እታ ሕጂ ኮይና ዘላ ግን ዝብለኪ፣ ንምንታይ ኣብ ኣእምሮኣ ዝብለኪ ዘለኹ ቅድሚ ሕጂ ነጊረክን እየ። ነቲ ሰብ ርኢ ምስ ኣበለቶ እያ። እንታይ ኢና እሞ ክንገብር? እቲ ኣብ ኣእምሮኣ እዩ፣ በቃ ካልእ ነገር እዩ ዘሎ። እቲ ሰብኣይ ኣነስ እንታይ ይሓይሽ እሞ፣ እንታይ ደኣ እሞ ክሳይ ዶ ክንገብር? ማለት ቀሊል ነገር ኣይኮነን እንዲ ክንርዳእ ዘለና ነደይ። ባህሊ ኣሎ፣ ዕድመ ኣሎ፣ ማለት ብዙሕ፣ ብዙሕ ነገር እዩ ዘሎ። ወይ ከም ዓበይቲ ኣምፂና፣ ወይ ኣቦታት ኣዴታት ዓበይቲ ኣምፂና ዶ ክመኽርዋ? ዋይ፣ ብኸምኡታት እንተኣሽሙ ትብል ኣይኮነን፣ ከም ዝሪኣ ዘለኹ ነው። ኣነስ እባ እንተኣሽሙ ኢለ፣ ገለ ዶ ወይ ነቲ ዳክተር ተማኽሮ፣ ገለ ከምዚ እያ ትብል ዘላ ስኒ፣ ምስቲ ናይ ዕድመ ኩሉ ነገር ማለት እዩ። ወይ ከምኡ ዶ ይሓይሽ መስለኒ፣ ክትዛረቦ ዶ ንስኻ? እሞ እንታይ እያ ኮይና፣ ወይ ረኺሱ ድዩ፣ ወይ ገለ ኮይኑ ድዩ ኣምፅዋ ገለ እዩ ክብል ግን፣ ደሓን እታ ጉዳይ ከዓ ፈሊጥናያ ስለ ዘላ ንዑ ምስ ረኣየቶ ከም ምዃና ሲ፣ ዋላ ንዑ ተሓባበረልና ኢልና። ንዓኣ ዝብርሃ ሰብ ክኾነላ ምእንታን ስኒ፣ ርግጸኛ እየ። ዝብርሃ ሰብ እንድሕር ርእይዋ፣ እዋ። ጽቡቕ እርኢ ኣለኹ ክትብል እያ። Hey, Doctor Paul. Good evening. I want to talk to you about my mom. Okay. Wait. Hold on. Is it all right if I place you on hold? Just give me one moment, okay? What's going on? I can't believe this. So remember the patient that came in yesterday? Yes, of course. Yeah, the one, like, you know, the son and the mom? Yeah, yeah. So apparently he's saying that his mom wasn't a fan of me. Really? Yeah. Wow. Years and years of work, and I take care of all my patients equally, and I treat them fine, and this is what they do to me? Like, Man, I'm sorry to hear that, Doctor Paul. I mean, after everything you done for her? I know. That's, yeah, I'm sorry to hear that. But I got an idea. You know what I think you should do? No, no, you are repeating the same information. I gave it to you. Okay, I gotta go in now. Just pay attention. Just when you finish, just call me, eh? Okay. Talk to you later. Mister H. How are you? Good, how about yourself? I'm doing okay. Good, good. How you been? I'm doing all right. What happened to your leg? Oh, I burned myself last week. Ah, you did it very well too, eh? Yeah. Ha! I'm scared of COVID. I'm sorry. I'm wearing mask everywhere. Oh, that's why. Restroom, restaurant, everywhere. Oh, really? I just wear it. Yeah, and the last time I called Africa, they told me COVID been rampaging everybody. Oh, really? In a village, in a city, everywhere. Oh. God protect the African people. Praise God. I check news, 78. 78. Come outside, 99. Oh my God. They must be failing classes. The meteorologists, whatever their name is, they failing classes all the way, eh? ሃብታም፣ እንታይ ኢኻ ትገብር ዘለኻ? Oh, Mister H, I'll talk to you later, eh? Okay. Just, yeah, see you later, eh? Have a good one. ዋይ፣ እንድዒ ሙቐት ድኽምክም በዚሑ። ይብለኒ። ናይ ሙቐት ድዩ? ዋ። ስቕ ኢሉ ድኽምክምክም ይብለኒ ኣሎ። ድማ እንታይ እዩ? ይሄዳ። ደሓን ዲኺ? እ? ደሓን ኢኺ? ንዕናይ፣ ንዕናይ፣ ንዕናይ። ዋ። ውይ። እቲ ደሓን ዲኺ? እንታይ ኮይነ? እንታይ ኮይነ? ደኺመ፣ ልበይ ከም ገለ ገይሩኒ። You okay? Madam, what's your name? You know what day it is? I don't know. She's very wet. Huh? Is she diabetic? Are you diabetic? እንታይ ኮይነ? The sugar. Do you have sugar problems? Yes. Well, you took your medicine. Okay, just hold on a minute. Keep an eye on her. Just drink it. Just go ahead and drink it. Faster, faster, faster. So she had problem before? This kind of problems? Eh? Well, where are you now? Let's get you to the house. Come, come, come here. Go to your house. Where your house? Over there. Mama, come here. Sit here. Sit down. Drink some more of this. Drink some more. Madam, have you been diagnosed before with diabetes? The sugar? Do you regularly check it? You are very, very sweaty. That's how I know you are in distress. So you've been diagnosed with diabetes? ኣደይ፣ እንታይ ይኹንኩም? እንታይ ተፈጢሩ? I found her on the floor. I just coming from work. I just parked my vehicle and I saw her. She laying down on the floor. She don't know where she was. ኣደይ፣ እንታይ እዩ ዝበሃል ዘሎ ሓቂ? እንታይ ኾንኪ? Is she diabetic? ጭርውርው ኢልዋ። Sugar. እሞ እንታይ ዳ ዘይደወልክለይ? ከመይ ገይረ ክድውለልካ? ሰንቢደ እንድየ ንባዕለይ። Did she have sugar? እዚ ሰብኣይ Look how wet she is. She was sweating, yeah? እንታይ ነዊሕ ተጓዒዝኩም? እንታይ ኾንኩም? ኣይነዊሕ ኣይከድናን። እንታይ ክንዳ ኾንክን እሞ? በቃ ንሳ ዕውልል ኢልዋ ወዲቓ። ሽዑ እዚ ሰብኣይ ወረ። እንታይ ደኣ ደይደወልክለይ እሞ? ኣበይ ክድውለልካ? ልበይ ጠፊእኒ ንርእሰይ። She didn't know where I was when I asked her, "Where your name?" She was confused. ሕጂ ደሓን ዲኺ? I went get her Sprite. ምኽንያቱ ሽኮር ኣለዋ እዩ ዝብል ዘሎ ኣደይ እኮ። ሽኮራስ ታሕቲ ከይዱ። እንታይ ምፈሊጣ ኣነ? ጥራሕ ውድቕ ኢላሃኒ ሰንቢደ። እንታይ ዝገብሮ ጨኒቑኒ። As soon as I saw her, she was diaphoretic. She was sweating. ኣመስግኖ ወረ። Thank you, thank you, Mister Obe. Thank you. My God. So, okay. Thank you. I really appreciate it. You must check it though. Okay. It's very dangerous. Yeah, ብጣዕሚ ሓደገኛ እዩ እዚ ሽኮር። ምኽንያቱ እዚ ኣደይ ሓኪም እዩ። Mister H, take care of her. Thank you. Thank you so much. You need to get appointment as soon as possible. እሺ። Thank you. Okay. Thank you so much. Mama, be careful, eh? Just make sure you are here, doctor. ኣደይ በቃ ብሩኽ ለይቲ ይብለክን ኣሎ። ሕራይ፣ ሕራይ። ደሓን እቶ፣ ደሓን እቶ። Thank you. እዚ ደጋጠመ እንታይ እዩ እስከ ንገርኒ ራሄል። እዋይ፣ ኣነስ ሓቂ ሓሽ እንዴ። ኣነ ጽሩሩ ምስ በለኒ ጥራሕ እዩ ዝዝክሮ እምበሪ። ኣደይ ጽሩሩ ብለኒ ኣሎ ገለ ዶ ኢልኪ ሓቀይ? ጽሩሩ ብለኒ ኣሎ ኢልኪ ደሓረይ፣ ዋ፣ እንታይ ኮይኑ፣ ከመይ ዝገብረኪ ገለ ኢሉ ድማ ተሸጊረ እንተሓተትኩኺ ሽዑስ ውፅይፅይፅ ኢላስ መሬት እያ ኮፍ ዝበለት ወዲቓ። ኣረ እግዚኣብሄር እንቋዕ ረዳእኪ ራእየና። እወ፣ ኣብ ገለ ከማን ኣብ ጽርግያ ወይ ገዛ ዘይወደቅኩ ከኣ እምበር። እግዚኣብሄር ከኣ እምበር መገዲ ከዳሉሲ፣ እዚ ጎረቤትና ክተቕርቦ ዘይትደልያ ነበርክን ክልቴኽን። ኣነ ከማን ምስኡ እንተተቐረብኩ ንዓይ ትጉያለይ ዝነበርክን። ኣብዚ ገዛ ገጸ ከቕርቦ ይደልን እዩ። ምኽንያቱ ዋይ፣ ኣይተእትውዎ፣ ኣይተምጻዮ ሰብኣይ እንድየ ዝብለካ። እዋ፣ እንታይ ክገብር እዩ ዝመጽእ ሰብኣይ? ሓቂ ዘረባ፣ ኣነ እውን ከማን፣ ወላ ኣደይ ከምኡ ክትብል ከላ ሓቃ እየ ዝብል ነይረ። ኣብዚ ገዛ ክኣቱ ኣይኮነንሲ፣ ከምዚ ሒዙኒ ክመጽእ ሲ፣ ኩሉ ሻዕ ኣብ ደገ ገለ ይረኽበና እንዲ ዎክ ጌርና ክንመጽእ ከለና፣ ካብ ስርሑ ድዩ ዝመጽእ ገለ ምንታስ፣ ኩሉ ሻዕ ሰላም እንዲ ዝብለና፣ ኣነ ኸኣ ከምዛ ዘይረኣኽዎ እዩ ዝኸውን፣ ናይ ሓቂ። ወይ ጉድ፣ ዘይተጸበኽዎ ፈጺመ። ወላ ናይ ስርሑ፣ ወላ እቲ ከምዚ ጥዑይ ምዃኑሲ ሓሲበዮስ ዘይፈልጥ። ኩሉ ሻዕ ስኒ ብሕማቕ ዓይኒ እዩ ዝሪኦ ነይረ። ንሕናሲ ንሰብሲ ብደጋዊ ዝረኣናዮ ነገር፣ ኣብ ኣእምሮና ብዝመጸ ብዝቐረጽናዮ ነገር ንሰብ ንሕና ኣብ ናህና ሓጹር ጌርና ክንኩንኖ ኣይግባኣናን። ሕጂሲ እዚ ሰብዚሲ፣ በቲ ተርእዮ ነበርክን ብገጽክን ርእዩ እንተትኸውን፣ ስቕ ኢሉ እንተትሓልፍሲ፣ ኣይግበሮ እግዚኣብሄር ደኣ እምበር ራሄል ሓፍተይ፣ ህይወት ክትሓልፍ ማለት እኮ እዩ። ማለት እዩ። ናይ ሓቂ። ያ። ስለዚ ንሰብ ሃብታም ይኹን ድኻ ይኹን፣ ነቲ ድኻ ክንረግጾ፣ ነቲ ሃብታም ክንስዕቦ፣ ነቲ ብገለ ዝተፈልጠ ነገር ድዩ፣ በቃ ብዘየድሊ ንላዕሊ ክነደይቦ፣ ነቲ ምንም ረዳእ ደይብሉ ዝመስል ሰብ ከኣ በቃ ረጊጽናዮ፣ ንዒቕናዮ ክንከይድ፣ ገጽና ክሳዕ ንኽውለሉ ክንከውንሲ፣ ማሲ፣ መን ሰብ ኣሎ ክብረት ዘይደሊ? መን ሰብ ኣሎ ክምጎስ ዘይደሊ? በቃ ንሕና ክንሓስባ ዘለና ከኣ ከምቲ ንዓና ሰብ ክገብረልና ንደልዮ ነገር ንሰብ ከኣ ከምኡ ክንገብር ኣለና። ስለዚ ራሄል ሓፍተይ ንማንም ይኹን ኣብቲ ዝነብርዮ ከባቢ ንማንም ነገር ጎረቤትኪ ይኹን ይኹን ብጽቡቕ ብሰናይ ብሰላም እምበር ብሕብሪ ቆርበቱ ይኹን ብቋንቁኡ ይኹን ኮትስ ብዝተፈላለየ ነገር ካብቲ ንሕና ንግምቶ ወጻኢ ዝኾነና ሰብ ንሕና ንሰብ ብኡ ክንፈርዶ የብልና። እዛ ቆርበትና እያ ከዓ እኮ ዝተፈላለየ ናይ ገሌና ክሳይ ኮይና እምበር ዋላ ከምዚ ጌርና ነዚ ቆርበትና እንዶ ከምዚ ንግበሮ እታ ትወፅእ ቀያሕ ደም ናይ ኩላህና ሓንቲ እያ። ዘፍጥረት 1:26 ብመልክዕናን ብምስልናን ሰብ ንፍጠር እዩ። ስለዚ ሰብ ክቡር እዩ፣ ብመልክዕ እግዚኣብሄር ተፈጠረ እዩ። ስለዚ ንሓደ ሰብ ክንንዕቆ ከለና ሲ ነቲ ንዕኡ ዝፈጠረ እግዚኣብሄር ኢና ንዕቕ ዘለና። ስለዚ ማንም ይኹን ሰብ ካልኣይ ከኣ ሲ ዋላ ካብ ርሑቕ ዘሎ ሓውኻስ ኣብ ጥቓኻ ዘሎ ጎረቤትካ እንድዩ ረዳኢኻ የዊኻ ክሰምዓካ ድኽእል ከኣ እኮ ንሱ እዩ። ሓቅኻ ልክዕ ኢኻ። እቲ ባህሪና እንዲ ከምኡ ኮይኑ እቲ ቆልዓ ቀይሕ እንድሕር ኮይኑ ፍልይ ዝበለ ጌርና ንርእዮ። ጽልም እንድሕር ኢሉ ኣንታ ጽልም፣ ኣንታ ሓርፋፍ፣ ኣንታ ገለ ንብሎ። ኣሕዋት እኮ እዮም በበይኖም ብዓይነቱ ንዛረብ ንሕና ኣብቲ ዓድና ክንደይ ክንደይ ክንደይ። ከምዚ ድማ ሰራሕተኛኻ ኣብቲ ደገ ደቅስ ትብላ ኣጎዛ ጌርካ ኣብ ገለ ተደቅሳ ሰብ እኳ ንፈሊ። እንድሕር ሓደ ደሓን ዝኾነ መፂኡ ከዓ ኣብዚ ኮፈል ንብሎ ኣፀብቕ ኢልና ንቕበሎ። ፈላለይቲ ንሕና ኢና፣ ንሕና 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 ኣብዚ እንድዒ ፈላልዩ ተኾይኖም ኣብዚ ዓዲ እንድዒ እሞ ካብ ሕጂ ንንዮ ኣነ ተማሂረ እቲ ዝብሎ ዝነበርኩ በብዓሌቶም፣ በብዓይነቶም፣ በብመልክዖም፣ እዚ ክንደይ ገኒ፣ እዚኣ ክንደይ ትጽብቕ፣ እዚኣ ከምዚ ንብል ነበርና። ገዲፈዮ እየ። ናይ ሓቂ፣ ናይ ሓቂ በዲልናዮ ኢና ነዚ ወዲ። እንቋዕ ካይፈለጠና ከምኡ ከም ዝገበርናዮ። ንስኻ ኸኣ እንቋዕ ነገርካና፣ እንቋዕ ኣስተውዓልካ። ሰብ ሓደ ምዃኑ፣ ሰብ ኩሉ ሓደ ምዃኑ፣ ፍልልይ ከም ዘይብሉ ተረዲእና። ስለዚ ኣደ ሕጂ ዓይንኺ ከመይ ኣለኺ? ናብ ዓይንኺ እስከ ክምለስ ኣደ። ኦይ፣ ጽቡቕ፣ ጽቡቕ፣ ጽቡቕ እየ ዘሎ። ዒንተይ ኩሉ ይርኢ፣ ቀረባ ርኢ፣ ርሑቕ ርኢ፣ ብርሃን ርኢ፣ እዚኣ ቴሌቪዥን ርኢ። ኦይ፣ ግርም እየ ሓውየ ዘለኹ። ቀስ እንዳበለ፣ እዚ ሰለስተ ኣርባዕተ ወርሒ ግርም ይርኢ ኣለኹ። ጽቡቕ እየ ዘለኹ ዝወደይ። ኣምላኽ ይመስገን ኣደይ፣ እንቋዕ ጽቡቕ ረኣኺ። ኣነን ሓፍተይን ከማን ዓሪፍና። ማለትሲ ነዴናሲ እዚ ናይ ኣካላታ ብርሃን ዝኾነ ዓይናሲ ከምታ ትደልያ ክትከውን ኣላ ኢልና ተመኒና፣ ብዙሕ ዋጋ ከኣ ኣጥፊእና። ማለት እዚ እኳ ንዓኺ ውሒዱ፣ ግን ኣደይ ሓንቲ ነገር ግን ክነግረኪ፣ ዝጋዕ ሒዘ ዝነበርኩ ምስ ሓፍተይ ኮይነ፣ ሎሚ ግን ክነግረኪ ከም ኣደይ መጠን ብጣዕሚ ኢና ንፈትወኪ፣ ብጣዕሚ ኢና ነኽብረኪ። እዚ ዓይንኺ መጀመርያ ክነርእየኪ ከለናሲ ኣደይ ትዝክርያ እንዲኺ፣ ሒዘኪ ክኸይድ ከለኹ እቲ ዶክተር ዓይንኺ ምስ ገለጸልኪ ብጣዕሚ ጽቡቕ እዩ ክርእየኪ፣ ኩሉ ተራእየኪ። እቲ መጥባሕቲ ዝገበረልኪ ምስ ረኣኽዮ ግን ዓይንኺ ጠቕላላ ካብ ምርኣይ ጠጠው ኣቢሉ። ግን እዚ ንኹሉ ይቆጻጸሮ ስለ ዝኾነ ብእምሮኺ እዩ ደኣ እምበር ኣደይ ዓይንኺሲ ሓውዩ እዩ። ሓውዩ። ብድሕሪኡ ወሲድናኪ ሓቀይ ናብ ሓደ ሓኪም ትዝክርዮ እንዲኺ? እዋ፣ እዋ። ኣብቲ ጥቓ ስርሑ ሬስቶራንት ነይሩ። ናይቲ ሬስቶራንት ጸብሒ ሰራሓይ፣ ከሻናይ ጸብሒ እሱ እዩ። I need a favor from you. If you could just wear this coat and just be me for a little bit. I just want to test something out. Okay, you know I don't know anything about medicine, right? That's right, but don't worry about it. I'll show you everything and it'll be fine. Okay. Yeah. I'll do it for you. Yeah, perfect. Cool. All right. Okay. Thanks, Marcus. All right. All right, here you go. Feel like a doctor. Yeah. So you'll just follow my lead and we'll just go as we go. All right. All right, let's do it. እንታይ ክገብር ከም ዘለዎ ከማን ኣፍልጦ የብሉን። ኣየንጠበለይን ዶ ኣብ ዓይነተይ ነጥቢ? ድሕሪኡ ዶ ከይኮነ ሒሹኒ? እምቧ፣ ሓኪም ኣይኮነን እዚ፣ እዚ ኩሉ ገይሩለይ? ኣደይ፣ እዚ ትርእዮ ዘለኺ ሓኪም ክርእየኪ እዩ። እንታይ ከም ዝኾንኪ ገሊጸሎም ኣለኹ። ሕጂ እቲ ነጣቢ ኸኣ ኣብ ዓይንኺ ክገብረልኪ እሞ እቲ ናይ ዓይንኺ ኣውጽእዮ ኢኺ። Alright. And this should help a lot. Thank you. We need one drop in each eye. Oh. Okay. There. Okay. There. So I'm gonna have you look through this for me, please. And I need to check your eyes to make sure that everything is right. So if you can rest your chin on that. ኣብ መፈተኒት ማሽን ኢና ክነቕርበልኪ ዘሎ ኣደይ፣ ክርእየኪ ብኣ ገይሩ። Okay. Can you help have her ኣደይ sit up a little bit? ክሳድካ ኣቕንዕ ኣብል የብለኪ ኣሎ። This is a new machine and I'm struggling to get it. ኣጆኺ ኣደይ፣ ኣቕንዕ ኣብል እየ። Up just a little bit. ናብዚኣ ገጽ ክጠምት እሞ። And the chin in here. All right, maybe I can push it down. Oh, okay, okay. I think we got it. I think we got it. All right, good. Okay, now if you can rest your chin there. So as we do this, oh, I'm sorry, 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 sorry. Let me try that again. That's a try one more time. So we bring her close again. Okay. One more time. ኣደይ ቅርብ በሊ፣ ናብ ጽጋዕ በሊ። Whoa, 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 what are you doing? Okay, stop, stop. Oh, sorry, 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 sorry. Okay, let me get it. Whoops, let's go back there. Wait, let's go back there. No. There we go. Perfect. We can get chin there again. So I think we need your chin right there. ኣደይ መንከስ ከምዚኣ ቅርብ ኣብል እያ። Oh, that's good. All right. ጽቡቕ ኣደይ። Now, if you can open your right eye የማናይቲ ዓይኒ ክፈትዮ ኣደይ። all the way. Great. That looks really, really good. Okay, now I'm gonna move it over to the other one. If you can open your left eye. ጸጋመይቲ ዓይኒ ክፈትያ ኣደይ። And then, oh, perfect, perfect. Okay, right there. Okay, I've got to see one more thing. Let me go back to that right eye, please. የማናይቲ ዓይኒ ክርእየኪ ሕጂ። Yeah. I think that's perfect. do this. Whoa, I'm sorry, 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 sorry. Let me try that again. So we're good now. So we set up again. I think we're good. That's a try one more time. So we bring her. ኣደይ ቅርብ በለ ናብ ፅጋዕ በለ። Okay. Whoa, whoa, what are you doing? Okay, stop, stop. Oh, sorry, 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 sorry. Right there, down. Okay, I got it. I got it. Sorry. Are you okay? I'm sorry. I'm sorry. I'm so sorry. He's the one. You are a bad man. Right? Make a mistake. Big mistake. Yeah. Oh my goodness, he's the best. Is that okay, though? Oh, we didn't get it. We have to do it again. That's it. All right. That's so beautiful. We did.